Чим няцка, значи да се опустила. Кински пацо. Хочу бе жута, кад изаде во тази. Жута, видиш, неко пса се ти шута. Мами, то я мати не вредно. Живаш с жута, Мики е во задус. Име ми ти маму, я кинеску. Каква фаца е. Да, ел те недостаече. Не знам шта ще давам. На курят съм легла. Е. Я не мога без кафе, нищо. Е, кафе и дали не съм пил. Па нема кафе. Ей, каква ми е фаца, е. Мислиш, за никой нема кафе, баш. Знам да има кафе. Знам кой има кафе. Кога пи? Видам се. Цвили нещо. Ти си дебе. Бе, ебе, че ти много ебе, пичко, бе. Нищо не разуме. Брате, знаеш што най-више мрзим? Можеш да ме удариш не знам колико јако, брате. Не ќе биде. А знаеш што мрзим? А кај ме, ме неко овако сам као, знаеш ме као? Шта ка ти? Знаеш ме као, на кварна, на као, нога, као што е урадила овде, ушотирала ме се време ногом. Сашка. Кад бе? Па мала пре.